Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Амчра». Тҟәарчал араион. Иаҳҳәар ҳалшоит, ари араион аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп ҳәа. Уи зыхҟьо амзызқәагьы рацәоуп. Иалшома аҭагылазаашьа аԥсахра? Шаҟа аамҭа аҭахуи? Насгьы изеиԥшроу иахьа араҟа аԥсҭазаара? Абарҭ азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵоит Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа. Исидор Шьалодиа-иԥа, нас аӡәгьы изимаӡаӡам, Аԥсны егьырҭ араионқәа ирыдкыланы ҳахәаԥшуазар, Тҟәарчал араион зегь реиҳа асоциал-економикатә ҭагылазаашьа уадаҩу раионуп. Абри уадаҩу аамҭа азыҳәан, араион ахагылара азыҳәан иаҭахуп агәаӷьра. Шәара шәзыҳәан иуадаҩызма ақәшаҳаҭхара? Тҟәарчал иԥсахтәуп, иҟаҵатәу рацәоуп. Абри иҟаҵатәу сара исзыҟаҵап ҳәа сгәы иснаҭеит, абри насгьы сҩызцәеи сареи даараӡа иҳамоуп абас агәыӷра, абри Тҟәарчал хәыҷык аҽаԥсахыртә еиԥш иаҳзыҟаҵозар ҳәа. Даараӡа иуадаҩын, аха абас ианаҳаԥхьаӡа, исылшо-исылымшо сԥысшәарц азыҳәаны абас сақәшаҳаҭхеит. Маи 15 рзыҳәан шәнапынҵақәа рынагӡара шәалагеит. Ауааԥсыра аншәыдышәкыло ҳәа мшык алхны ишәымоума? Мамоу, амш алхны исымаӡам, сара ишымшо исыдыскылоит, имаҷымкәагьы аауеит, ацхыраара зҭаху сара исылшо ала срыцхраауеит. Иарбану еиҳарак дара зҳәо ауааԥсыра? Аԥара иаҳәо, ахәшә зҭаху, еиҳараӡак ахәшә азыҳәаноуп изааиуа. Атәанчара ҳәа изышьҭоу абарҭ ирацәаҩны инхоит Тҟәарчал. Абри антәи ара еиҳараӡакы абри ахәшә, ахәшә-ахә, аԥароуп еиҳарак. Еиҳарак зыҳәо. Шәрыцхраартә еиԥш шәылшарақәагьы рацәамзар ҟалап. Ҳалшарақәагь маҷуп, аха сара са сҿы иааиз аӡәы ус сымыцхраакәа дысмышьҭыц. Ҳара ҳзыҟамҵо, ҳазмыхәо, нас са сырҳәоит аҳәынҭқаррахь, аиҳабы, апрезидент иахь, убрахь ашәҟәқәа ҩны, убрахь ишьҭны, убрахь ирыцхраартәуа, уа ҩыџьа-хҩык ҳамоуп ус изыҟаҳҵахьоу. Шаҟа иҟоу иахьа Тҟәарчал араион абиуџьет, насгьы излахашәырҭәаауеи? Тҟәарчал араион абиуџьет даара имаҷуп, иара атәы 22 миллион роуп иҟоу, 150 миллион аҳәынҭқарра адотациа ҟарҵоит. Ҳара иҳамаӡам авозможность уи азы, иахьа абра џьара ак ҟаҳҵарц азыҳәаны аԥыза-министр иахь ҳаҩлароуп, аԥара ҳзоурышьҭлароуп, 150 миллион аԥара иҳарҭоит, 22 миллион ҳара ҳтәгьы аулфахәы, уи аучительцәа, аус зуа ақалақь аҿы. Араион аҿы ишәымоума анаплакқәа, аус руама абри абиуџьет ахашәала алазгало? Аус зуа ҳәа, еиҳарак абиуџьет иалазгало ҳәа ақалақь аҿы иҳамаӡам. Аха сара исҳәарц сҭахуп, абыржәы сара абра аус зуеижьҭеи ҩба-хԥа фирмақәа иаазаадырԥшуеит аинтерес. Аҳәаа артны иҟалар, иааны анкьа ишыҵырхуаз акәӡамкәа, анкьа иаартыз способ ҳәа иашьҭан, открытый способ ҳәа, иахьа рацәа шахтала, шахта иҭаланы иҵырхуа, убри хәыҷӡак ҳазыҳәангьы ибзиоуп, аекологиа азыҳәангьы ибзиоуп азыҳәаны, ҳаргьы ҳақәшаҳаҭуп, дара иаауагьы ақәшаҳаҭуп убас. Ақалақь уааԥсыра рнапы злакуи абжеиҳарак? Ақалақь аҩныҵҟа ара 4500-ҩык раҟара нхоит. Аибашьра анаҟалаз 18 000-ҩык аҟан. Абра 18 000-ҩык аҟан, аурысқәа нхон 7000-ҩык иреиҳаны аибашьра аналагаз. Уажәы ақалақь аҿы 2700-ҩык атәанчаҩцәа роуп нхоит Тҟәарчал. Ус, ҽакала иуҳәозар, еиҭах сызхынҳәыр сҭахуп, ҽак ҟауҵарцгьы уҭахызар, нас ауаа маҷны инхоит азыҳәан даара ара абри бизнес ҳәа зышьҭоу аҵарагьы хәыҷык ихьанҭоуп. Ҳаԥхьаҟа ҳазхәыцуеит абри Тҟәарчал ауаа рырхынҳәра ҳзыҟаҵозар, абри ҳзалыршозар. Уи дахьнымхо абизнесгьы узыҟаҵаӡом, абиуџьетгьы узышьҭыхӡом. Убри даара ҳзыҳәан ихьанҭоу усуп, убри азыҳәан аԥхьаҟа ҳазхәыцуеит, абри ҳзыҟаҵозар, иаҳзеиқәыршәозар. Нас рнапы злакуи ауаа? Еиҳарак абра, нас, иара аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус руеит, аус руеит. Аиеи, ус руеит, нас азаводқәа ус руеит, уагь ирацәаҩымзаргьы, хәҩык, 10-ҩык ыҟазаргьы ус руеит, ҳабольница аҿы 165-ҩык абольница иадҳәалоуп, ус зуа ҳәа, убыс, нас аҭыԥ хәыҷқәа рҿы убыс хадҳәаланы ус ахьыруа ауп, нас ахатә магазинқәа змоу, аԥҭекақәа змоу, убыс. Шаҟа қыҭа еиднакылои? 13 қыҭа, 13 қыҭа адуп Тҟәарчал. 13 қыҭа ауп. Урҭ ақыҭақәа рҿы сара срылсит ааскьа. Апроблемақәа рацәоуп ақыҭаҿы, нас афымца лашара, амҩа, аӡы, убри даараӡа ихьанҭоуп, аха иара убри ахьанҭарагьы ада дара иазаадырԥшуеит ҽа проблема дуны абри аԥсуа паспорт. Убри даараӡа аӡбара зҭаху усуп, сара снапы ианырҵеит, исыҳәеит еиҭасҳәарц апрезидент иҿы, аԥыза-министр иҿы, апарламент иҿы, абри ашықәс иалагӡаны ҳабжьы раҳартә, ҳхаҵгылартә, абри апаспорт зықәҭоу, изықәҭагаму ҳәа ишаны, изықәнагам, иқәнагам, изықәнагоу иоуртәы, насгьы изҭаху рацәаҩуп. Сара сахьаҟаз даараӡа ибзиаз аиԥыларақәа сыман, изҭаху рацәаҩуп аԥсуа ҳәа аҭагалара. Аҭоурых аҿы иҳәоит, уахык ала 10 000-ҩык аԥсуаа ҭаргалеит ақырҭуа. Иахьа убри аԥсуа ҳәа иоурц апаспорт азыҳәан даараӡа мап-мапрақәа ацуп, ус унадыххылан иузыҟаҵаӡом, убригь ҳазеиҭаҳҳәа сара агәра дсыргеит, аҳәынҭқар иҟынӡа, апарламент иҟынӡа сара абри шеиҭасҳәо, иахаҵгылартәы исзыҟаҵозар салагоит. Ақалақь арԥшӡара азыҳәан кыр мҩаԥыжәгома, алшара шәымоума имҩаԥыжәгартә еиԥш? Абри ашықәс анҵәамҭазгьы иахьаналаго, убысҟаны абиуџьетгьы иалаҵаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ақалақь хәыҷык хаҿсахьа ԥсахыртәы, ауаҩы уи иаибартә азыҳәан убас иҟаҳҵарц аҭахуп. Иҭахқәоу рацәоуп азыҳәан, иахьатәи аамҭазы иҳамаӡам уаҩыза авозможность. Абри амҩаду ҳазну зегь реиҳа иԥшӡоу мҩадууп, Тҟәарчал, усоума? Владислав Григорьевич ихьӡ ахуп. Ари ҿыц иҟаҵоу мҩадууп. Иаша азыҳәан иаҭахугь рацәоуп макьана. Ара ашәҭқәа еиҭаҳан иҟаҵатәуп, иҵегьы ирԥшӡатәуп азыҳәан иахьа иҟоуп иахьа шыҟоу. Аха иахьа ари зегь раҵкыс еиӷьу амҩаду ҳәа изыԥхьаӡоуп. Ара ахәмышхала зыԥсшьо иныҟәо ауаа рацәаҩуп. Ара иԥсахтәқәоу рацәоуп, иара ахаҭа амҩаду аҿгьы иҟаҵатәу рацәоуп азыҳәаны, ҳаԥхьаҟа иҵегьы еиӷьны иаҳзыҟаиҵозар ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Абра игылоу ахыбрақәа даараӡа иссируп, архитектуратә ҟазшьа рымоуп, убырҭ реиқәырхара алыршахома? Абыржәы ааскьа еиқәшәара ҳаман, Тҟәарчал абарҭ аха аҩнқәа игылоу абжеиҳарак архитектурны ҳәа изыԥхьаӡоуп. Убырҭ даараӡа ирҿлымҳауп, ҳаргьы ҳазҿлымҳауп, абри ахаҿсахьа ныжьны, архитектурны ҳәа изышьҭоу иҭагалан иҟоуп, сиа убри убыс иаҳа иныжьны иҟаҵатәуп, ари ара ақалақь анаҩс иҵегьы абри аҟармара ҳәа иахьаҵанакуа, убрахьгьы рацәаӡоуп иҟоу, убри азыҳәаны даараӡа ҳазҿлымҳауп ҳаргьы, ушьҭан иҵегь акра абарҭ аҩнқәа ҳзыԥсахуазар ҳаналаго, абри ахаҿсахьа иамоу нхарц азы. Раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан аусура напы анашәыркы, иарбан усу раԥхьаӡа иргылан шәызлагаз? Ара ус уҳәар ауеит, узламго егьыҟаӡам, ихадам ҳәа акгьы агород аҿы, иаша уҳәозар. Аха сара акызаҵәык сызлагаз, ҳазлагаз абра аус сыцзуа, абри аибашьра ааигәа ақалақь аҿы ауаҭарҭых аадырхуеит, ақалақь аҩныҵҟагьы арахә змоу дыҟоуп. Ишыҟоу шәымбо, аԥсшьаҩцәа ҳамаӡамызт, уажәы ауаа ҳзаауа иалагеит, убри аҟынтәигьы иҭырхуеит ианааилакгьы. Убри аҟынтәи ақалақь аҿы ҳаҿуп абри ақалақь арыцқьара. Ауаа ҳареи хәыҷык аилбамкаара ахьҳауазгьы ҟалеит. Ақалақь анахь ҵхас иҟамлароуп азыҳәан убри даараӡа проблема хада хәыҷык иҳаман, аха иаҳӡбеит, аилибакаарагь ҳаԥшааит. абри ҭагаланынӡа убри ҳзалгап ҳәа хәыҷык ихьанҭоуп иахьа аҟаҵара, аха ус абас етапла-шәа абас ҳалгап ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа сара сақәгәыӷуеит, убас иҟалоит. Ақалақь ауааԥсыра ршәарҭадара иадҳәалоу азҵаара даараӡа ихадоуп. Изеиԥшроу иахьазы акриминогентә ҭагылазаашьа, насгьы азинхьчаратә усбарҭақәеи шәареи шәеимадара шԥаҟоу? Сара абри отдел амилициа ҳәа нас изышьҭоу сареи есымша ҳаиқәшәоит, ашьыжьымҭан исарҳәоит мшк шцаз амш, абри ҩымзк иалагӡаны сара уанӡа ишыҟаз сыздырӡом, ус қәыларак, рҳәрак, уаҩшьрак ҳәа иҳамаӡам, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри зыбзоуроу, даараӡа иҳаиҭышәынтәалан иҟоуп Тҟәарчал абри ҩымзк сара аус зуижьҭеи. Шәнапаҵаҟа иҟоу аструктура ареформа ҳәа акыр азыжәума, мамзаргьы ишыҟоу иааншәыжьу? Водоканал ҳәа шәаҿы абри жилищно-коммунальное хозяйство ҳәа зышьҭоу абри, убра иалаӡаны иҟасҵеит, уанӡа иҳаман аӡытәы водоканал ҳәа зышьҭаз аҟан, аибашьра ҟалаанӡа, уажәы иҟаӡамызт, иҟасҵеит, избанзар убри иадҳәалак исҳәоит, Тҟәарчал апроблема ӷәӷәа аман абри аӡы азыҳәан. Даараӡа мшык аныцәгьоу азы Тҟәарчал аӡы узыжәӡомызт. Ихәашьны иаауеит, иузымжәуа проблемақәа ацуп. Убри аҟынтәи усгьы иадырулахьан сара сааиаанӡа, абри инвестиционная программа ҳәа изышьҭоугьы убри иҟарҵахьан, аха инагӡамыз аҟазара акәхарын азыҳәаны, сара абыржәы сылсыршеит абра аԥара азыԥшааны Воронеж ҳәа ақалақь Урыстәылантәи кварцевый песок ҳәа иашьҭоуп. Убри амамкәа аӡы цқьа ихаӡом. Убри миллионк инеиҳаны иҳазҭоит, аха убри аԥара ԥшааны, нас аҷкәынцәа ара инхоз хәыда-ԥсада ицаны иаҳзааргеит. Убри аҟаҵара ҳаҿуп, убри сгәы иаанагоит ҩымчыбжь рыла ҳалгоит ҳәа. Апроблемақәа зегьы узымӡбаргьы, убри аӡы цқьаханы ауаа иржәыртә иҟалоит ҳәа убри сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит убри зхы алазырхәыз, убри иацхраауа, исыцхрааз, убри аӡы аӡбара ҳаҿуп, убри ҳаӡбоит иаарласны. Ус шәнапаҵаҟа иҟоу, нас, абра, абри ахыбраҿы аус зуша специалистцәа шәызхоума? Иахьа иҳамоу специалистцәа сара даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, дызтәу рдыруеит, ируа рдыруеит, убри азыҳәаны ара хәыҷӡак нас аиҭакрақәа анаҟала аԥсахрақәа ҳацәгьаҟамлозар амуит, аха иалх-аалхны, нас дасу уажәы ани са сзыҳәан ибжьы ҭиуан, ари сзыҳәан иҭиӡом ҳәа акәымкәа, иахьа иҳамоуп, еиқәшәоуп аспециалистцәа аус зуа агород аҿы администрациаҿы. Нас ҩымз роуп араион шәахагылоижьҭеи, убри аамҭа иалагӡаны лкаақәас иҟашәҵеи, иарбан проблемақәоу хԥа зегь раԥхьаӡа игылоу? Тҟәарчал ауаа рырхынҳәра, аԥсҭазаара ҟауҵароуп Тҟәарчал ауаа хынҳәырц азыҳәан. Есма аԥсҭазаара анаҟаумҵа, ара аԥсҭазаара ҽакала ахала еиӷьхаӡом. Ауаа ааны абра нхарц азыҳәан аусурҭа рзуԥшаароуп. Аусурҭа аҵатәуп аԥхьа. Ара Тҟәарчал ишԥаҟаз? Ақыҭақәа рҿы инхоз, ақыҭақәа рҿы ашкол ианалгалакгьы, аҭаацәа ианрылалакгьы, Тҟәарчал ирыԥшаауан, аусурҭа аҟан, аҵара ахьырҭоз аҟан, иаан инхон. Иахьа ус иҟаӡам, иахьа Тҟәарчал дынхома, иазааигәоу ақыҭаҿ дынхома, зегьы иашьҭоуп аԥсҭазаара ахьеиӷьу, еиҳарак Аҟәа ицаны инхоит. Ҳара иҟаҳҵароуп абра Тҟәарчал иааны аусура иалаго, абри ҳзыҟаҵозар ҳәа абриоуп, хадас иҟоу аҩбатәи ахада абриоуп. Акы ауаа рырхынҳәра, аҩбатәи аусурҭа азыԥшаара. Ҳара иҳамоуп апрограммақәа, ҩба-хԥа программа, абри аҳәынҭқарраҿы иадгаланы, Тҟәарчал иҳамоу рацәоуп. Ара ауҵар ауеит ацементный завод. Даараӡа акачество бзиа змоу. Иҟауҵаша рацәаны иҟоуп. Ҳара иҳамоуп ирыдҳгало аҳәынҭқарраҿы иҳацхрааны иҟарҵаша. Ахԥатәи апроблема, Тҟәарчал, шыбдыруа еиԥш, абри аџьаус ақалақь ҳәа иԥхьаӡан. Уажәы хәыҷык ахьӡ ҳаԥсахыр ҳҭахуп, абри аџьаусгьы атуризмгьы адҳәалан. Еиҭах ҳцәырнагоит убри ауаа рахь. Ауаа аднакыло, аԥсҭазаара еиӷьхо, алафахәы бзианы ироуа, Тҟәарчал инхо ракәым, араионқәа егьырҭгьы адҳәаланы иҟаларц азыҳәан. Егьыс ус аӡы, амҩақәа, алашара, урҭ зегь рыла шәеиқәшәома? Аӡытә уажәраанӡа исҳәеит, алашара азыҳәан еиҳа ҳацәгьаӡам, амҩақәа иҵегьы еиӷьзароуп, аха хар ҳамаӡам, ақалақь аҩныҵҟа иахьа аҵатәқәа рацәаны иҟоуп. Уи уажәы апрограмма ыҟоуп, инвестиционная программа ҳәа зышьҭоу, урҭгьы ашықәс нҵәаанӡа, сгәы иаанагоит, амҩақәа аԥсахра, асфальт ықәҵара, абри ашықәс ануп, ус ануп, абри ашықәс нҵәаанӡа абри ҟарҵоит ҳәа. Нас иҵегьы иҟарҵақәо ыҟоуп, аӡы азкны, аканализациа азкны аҵатәқәа ыҟоуп, убригьы аԥара азоушьҭуп, 7 миллионк аԥара азоушьҭуп. Убра ақалақь аҩныҵҟа абри аӡы иадҳәало, аканализациа иадҳәало, абри азоушьҭуп 7 миллионк аԥара, сахьынӡаздыруа ала. Уи ашықәс нҵәаанӡа иҟаҳҵароуп. Рхыԥхьаӡара рацәоума Тҟәарчал аҿар? Насгьы ишԥаҟоу аҵыхәтәантәи атенденциа, рықалақь гәакьа ааныжьны, ҳаԥсҭазаара бзиа иашьҭаланы аҳҭнықалақь ицома, аҳҭнықалақь ахь, мамзаргьы ара иаанкыло? Насгьы убырҭ ҭыԥ, усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара азыҳәан аҿар абра рықалақь гәакьаҿ иаанхарц азыҳәан апрограммақәа ҳәа кыр шьақәыргыланы ишәымоума? Тҟәарчал ашкол ахәыҷқәа аналгалакгьы, сынтәа иалгеит 180-ҩык анӡа, аҭаацәагьы даргьы нас иқәҵаны, хәыҷы-хәыҷла абас иқәҵаны ицон Аҟәа. Иахьа хәыҷӡак еиҳа рҽаԥсахшәа иҟоуп, аҿар бзиа ҳамоуп. Ус иахьа Тҟәарчал, иахьа аҵара иалган иааиз аусура далаҳаргоит ҳәа, уи даара ицәгьоуп аԥшаара. Нас ус рымҳәо ажәаԥҟа ами аурысқәа рҿы, рыба ищет где глубже, а человек где лучше, да, вот, видимо, убас ауп ишыҟоу. Инхарц азыҳәан абра ираҳҭароуп аԥсҭазаара бзиа. Дара рықалақь ауп, абра ирыцхраатәуп, абра иҟаҵатәуп убиза аԥсҭазаара, абра иаангыланы рқалақь аҿы аус руа. Аҿар Тҟәарчал ианыҟамло, Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла ԥсҭазаара. 2017 шықәса раахыс Тҟәарчалтәи абольница аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Избан абас изадхалеи шәара ишәымоу аинформациала? Насгьы иаҳҳәап, уаҵәы ахәышәтәырҭа ашә аанартыр, аспециалистла ишәзеиқәыршәома? Иаҭахыз иҟарымҵаз рацәоуп. Уа иамамызқәа рацәоуп, ауаа ачымазцәа крахьрыфауамызт, амаҭәа ахьырыӡәӡәауамызт, скорый пункт, скорый помощь ҳәа изышьҭоу амаӡамызт. Ну, ирацәаӡоуп иамамыз. Убри ҿыц асмета ҟаҵаны, ҿыц аԥара азоурышьҭуеит. Убыс, уажәы убыс, сара ишыздыруала, ашықәс нҵәаанӡа абольница ирыдыркылартә ҭагылазаашьа ҟалоит. Сгәы иаанагоит, абольница ҿыц ааҳартыр, ауаа, аус зура зҭаху аҳақьымцәа иалганы иаахьоу аҿар роума, аусзуҩцәа роума, абрахь ҳахь иҳазырхынҳәны аусура иалаҳаргап ҳәа, ус сгәы иаанагоит. Имаҷуп аспециалистцәа иҳамоу аҳақьымцәа. Тҟәарчал ари атуризм иадҳәалаӡамызт, нас, аибашьра ҟалаанӡа, Тҟәарчал ақалақь, Тҟәарчал араион. Иахьазы ишԥаҟоу атуризм аганахьала, иҟоума аҭыԥқәа, аҭыԥ ԥшӡақәа атуристцәа зҭааша? Асовет мчра ду анаҟаз усҟангьы Тҟәарчал адҳәалаӡамызт, иашаны ибҳәеит, Есма. Атуризм Тҟәарчал ианалагаз ҩышықәса, хышықәса рышьҭахьоуп. Исҳәар сҭахуп, ҵыԥх 22 000-ҩык Тҟәарчал иҭааит. Уи ҳа ҳзыҳәан, уи ҽаџьара изыҳәан ирацәамзар ауеит, аха Тҟәарчалаа ҳзыҳәаны имаҷӡам. Ҳара Тҟәарчал аҭыԥ ԥшӡақәа рацәоуп, иҵегь иаартым ыҟоуп, иаарԥшым ыҟоуп, убри азыҳәан амҩа ахьыҟаҵатәу ыҟоуп, убри азыҳәаны, еиҭах еиҭасҳәоит, ҳаԥхьаҟа инеиҵыхны апрограмма ҟаҵаны ацхыраара аҳәынҭқарра иҳарҭарц, аҳәынҭқарра ҳацхраап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, убыс зегьы еиқәшәаны иҳазыҟаҵар, Тҟәарчал абри, Тҟәарчал абиуџьет хәыҷы иубартә, иҽаԥсахыртә аҟынӡагьы ҟалартә ҳақәгәыӷуеит. Нас конкретла ишәымоу иарбан программақәоу? Абри ашьха аганахь иадҳәаланы, абас аӡыжь дуқәа ахьыҟоу, амҩа убрахь иҳазыҟаҵозар, ауаа неир рыԥсшьартә, иаҳзааӡозар, убри ауп еиҳаракы абри зҿлымҳас иҳамоу иҟаҳҵарц иаҳҭаху. Уажәы Бедиа ахрам аҿы иаауа ицо уиаҟара аланагалаӡом ақалақь азыҳәан. Ҳара иаҳҭаху иҟаҳҵарц апрограмма ашықәс нҵәаанӡа аҳәынҭқарра иадаҳкыларц иаҳҭаху, уи аҽаԥсахуеит, иҟауҵар, ақалақьгьы аҽаԥсахуеит, араионгьы аҽаԥсахуеит уи. Уи даараӡа апрограмма дууп, аха иаԥсоуп аҟаҵара. Уи ахы ҿнахуеит. Хышықәса раԥхьоуп, нас, атуризм Тҟәарчал арҿиара ианалагаз. Иаҳҳәап, абна Тҟәарчал аҟармара ирымоу аӡхыҽҽақәа, убарҭ ирыбзоураны. Убри аамҭа азыҳәан иазҿлымҳаугьы рацәахеит. Тҟәарчал ахьӡгьы раҳаит, ирдырит, иашами? Иашоуп, иашоуп. Убри иҵегьы аинформациа аганахьала иҵегь аларҵәара азыҳәан кразгәаҭаны ишәымоума? Уажәы абра ҳара ҳаҿуп, аинтернет-саит ҳәа, ақалақь Тҟәарчал ҳәа ахьӡҵаны, убра аинформациа иҳауа зегьы убрахь иҭаҳҵалоит, администрациоума, егьироума, туризм ахьӡҳәалоума, абри зегьы убрахь иҭаҳҵалоит, зегьы ирдыруазароуп, убри азыҳәаны убри асаит аҵаны ҳалгар, нас сгәы иаанагоит, иҵегьы изгәаԥхо рацәаҩхоит, аара зҭаху рацәаҩхоит, иахьа аӡә даар, уа аҵәашьҭахь ҽаӡә даауеит, убыс ауп ишыҟоу. Насгьы ақалақь уи асаитгьы изаҳҭаху, ақалақь шынхогьы уа ирбарц сҭахуп. Араион адепутатцәеи шәареи шәеизыҟазаашьақәа шԥаҟоу, шәусура шԥамҩаԥысуеи? Сара сзыҳәан урҭ ақалақь аҿы ихадоу органуп, урҭ убри азыҳәаны џьара акы аҭахума, акы ҟаҳҵома, џьара акы ҳадаҳкылома, ҳаицәажәаны, дара ираҳәаны, убас ибзианы ҳахьынӡааихьоу ибзианы ҳаҟоуп. Шәусеицура бзиоуп. Ҳусеицура бзиоуп. Ақыҭауаа еиҳарак рнапы злакуи? Насгьы урҭ, иаҳҳәап, аарыхра роур, убри ахьырҭиша аҭыԥ ыҟоума, мамзаргьы ишԥаҟоу урҭ рыԥсҭазаашьа? Шәара шәрыцхраартә еиԥш алшара ҳәа акыр шәымоума? Ақыҭа ус узацымхраауазар, уаԥырхагамхароуп. Ҳара ацхыраарас, сара санааи, ара алаҵарақәагьы хысхьан азыҳәан, ус ацхыраара ҳәа сара акгьы рсымҭеит, аха сара убас сгәы иаанагоит, убарҭ иаадырхуа аҭиртә ирымоуп урҭ, иахьырҭиша ара Тҟәарчал иаауама, ҽаџьара ицома, нас ирԥырхагамхар абри мраморный клуб, убри даараӡа ҳаргьы ахәшә рацәаны ираҳҭахьеит. Ақыҭаҿы арасоуп еиҳарак змоу, ирымоу, нас амандарина, араса, ари акахора амандарина ауп, нас уа еиҭах акультура ҿык ҟарҵеит, абри голубика ҳәа иҟоуп, убригьы аадырхуеит. Иаҳҳәар ҳалшома Тҟәарчал араион аҿы анхарҭа ҭыԥ азыҳәан аиҵахара ыҟаӡам ҳәа? Тҟәарчал 1500-к, 1500 уаҭах ҳамоуп ауаа ирыдаҳгалаша. Аӡәгьы иитәым. Аӡәгьы иитәым. Ақалақь иатәу 1500 инареиҳаны иҟоуп. Убри аҟынтәи сара гәыӷра сымоуп, абри ҳаналгалак ашьҭахь, нас апрограмма ҟаҳҵоит, аҳәынҭқар дҳадгылоит, аҳәынҭқарраҿы сара исарҳәеит ишсыдгылоз убри аҵара. Изҭаху дахьынхозаалакгьы даан Тҟәарчал сынхоит зҳәо, иҳалшоит иаҳҭартә уаҭах. Уаҭах, убри даараӡа хәыҷык иҳанаҭоит агәыӷра, что ауаа рхынҳәуеит Тҟәарчал ҳәа. Уи ара днымхокәа Урыстәыла дынхоит, ҳара насгьы ирыдаҳкыларц ҳҭахуп Урыстәыла инхо ауаа. Изҭаху, даарц анхара зҭаху, ҳара иҳауеит авозможность далаҳхырц. Ҳара Тҟәарчал специалистцәа маҷуп, аучительцәа, аҳақьымцәа, убырҭ убыс иаҳҭахқәоу алх-алхны, аба Тҟәарчал дынхарц азыҳәаны, аус иуларц азыҳәаны, абас иҳалшоит иҟаҳҵарц. Уи ара ҳара иаҳҭахуп ахала акәӡам, аурысқәагьы ҳацхраароуп. Ацхыраара ҳаур, иҳалшоит хәыҷӡак ахаҿсахьа ҳаԥсахыр Тҟәарчал ахьтәи. Уи иацу рацәоуп. Ус ара ауаҭах ырҭан уа агражданство ҳәагьы уҭароуп, апрописка, уи ҭаҩра аҭахуп. Урҭ, ус сгәы иаанагоит, апарламент аҿы ирыԥшаауеит ирзеиӷьу, нас абри ирымҳәо, да, изеиӷьын ҳәа изыԥхьаӡо, насгьы ус иҟалар ауеит, уи Гагра ирумҭар ауеит апрописка гражданства, аха Тҟәарчал иаҭахуп аҟаҵара, са сгәы иаанагоит, ара ҳара ҳшынхо ала, ара ишмаҷу ауаа инхо ала, ара ауаа нымхар ауӡом азыҳәан, абри Тҟәарчал ҽакала иазнеины, азакәан шьақәыргыланы иҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, азин рырҭап ҳәа, абри иалхны ишаҭаху ҳәа изахьрыԥхьаӡо. Шәара Тҟәарчал, нас, Тҟәарчалтәуп, Тҟәарчал араион шәаҵанакуеит. Нас аибашьра ашьҭахь ус ауаагьы рықәыӡбара иашаӡам, нас аԥсҭазаара бзиа иашьҭаланы ицеит. Шәара иаанышәмыжьӡеит. Избан? Шәаргьы шәыман алшара, ҳәарада. Иашоуп, Есма, сара ара Тҟәарчал ааныжьын, ҽаџьарагь сцар ауан, нас Аԥсынтәыла акәым, иҵегьгьы, нҭыҵгьы сцар ауан, аха сара ари даараӡа бзиа избоит сықалақь. Сара ари садҳәалоуп, избанзар абри схынҳәыр сҭахуп, аибашьра анцоз сара сқәыԥшын. Абра ҳақалақь раҳамҭаӡеит, абра иаартә иҟаҳамҵеит, ақырҭуа абра даартә иҟаҳамҵеит. Убри гәыблра убасҟантәи иахьагьы исымоуп. Абра исҭахуп иԥшӡаны иҟаларц. Абра исҭахуп ахәыҷқәа ирызҳарц, абра исҭахуп ауаа абра ԥсшьара ааларц. Хәылԥазыла абас, нас ауааԥсыра шәырԥылало, ақалақь шәналс-аалсло? Есымшагьы ақалақь аҿы сыҟоуп. Сара ара шьапыла сныҟәоит. Сара избоит иҟаҵатәу, иҟаҵатәыму. Уи аԥара зҭаху ыҟоуп, аԥара зҭахымгьы ыҟоуп. Аԥара аҭахуп ирацәаны, сақәшаҳаҭуп, аха уи иахьаҭахымгьы ыҟоуп, ус иҟауҵашагьы ыҟоуп. Убри азыҳәан сара ара сынхоит, ара сыҟоуп, ара шьапыла сымҩасуеит, ахәылбыҽха аума, шьымҭан аума, аха ансымоу, даараӡа сгәы снархьуеит иаҳзыҟамҵо. Ҩымзгьы имаҷӡам сара ус суеижьҭеи. Иҟаҳҵаша рацәоуп. Шәгәы ишԥаанаго, Тҟәарчал анкьа иамаз ахьӡ-аԥша азыргьежьразы шаҟа аамҭа аҭахуи? Уажәтәи аамҭа ҳашцо ала, Есма, аҳәара цәгьоуп. Ауаа ҽакала хәыцуа иалагеит. Иахьа са исцәыцәгьоуп аҳәара, уаҵәы ашьҭахь абас иҟалоит ҳәа, избанзар, ҳара Урыстәыла ҳадҳәалоуп, Урыстәыла иҟоу ҳбоит, урҭгьы ҽакала ахәыцра иалагеит, урҭгьы рцәыцәгьахо иалагеит. Сара сгәы иаанагоит, абри ҩышықәса иаҵанакуа, ҩышықәса рыла иаҵанакуа, Есма, Тҟәарчал хәыҷык инубаартә иҟалоит ҳәа. Иҳашәҳәартә шәылшома акык-ҩбак апроектқәа, иаҳҳәап, ашықәс анҵәамҭанӡа инашәыгӡо? Нас ҩаԥхьа уи ҳазыгьежьыртә еиԥш. Аҩнқәа рҿы заҟа уаҭах ҭацә ҳамоу иԥхьаӡаны иҟаҵаны, ҳаԥхьа абарҭ рыдаҳгалартә абри ҟаҳҵарц, абри издаҳгало даҳдыруа, абри ҟаҳҵарц ашықәс нҵәаанӡа сгәы иаанагоит. Егьи апрограмма аҩбатәи ашықәс нҵәаанӡа абри атуризм ҳәа убраанӡа ҳазлацәажәоз, убригьы апрограмма ҟаҵаны, иҟаҵаны, убри иаҭаху, заҟа аҭаху, заҟа алагалатәу иаҭаху, убригь ҟаҵаны еиқәыршәаны аҳәынҭқарраҿы инаганы, Аслан Георги-иԥа иаԥхьа ишьҭаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит убригь. Шықәсык ашьҭахь ҳаиқәшәоит, ҳәарада. Аха абри басҳәаз сзыҟамҵозар, сыббаӡом банааиуа. Ҳа ҳшынхо, Есма, нхашьа амаӡам. Иҵегь еиӷьны инымхозар, ас ишыҟоу, иахьа ус инеины ус зулакгьы ус иуеит. Хәыҷык еиӷьу ҟазҵо дыҟазароуп. Иалымшар сара исҭаху аҟаҵара, уа иаԥсаӡам, итәаны, ҽаӡә дааины еиӷьу ҟаиҵар, ҽаӡә дааины еиӷьу ҟаиҵозар, изыҟаҵозар дыԥшаатәуп. Убри азыҳәаны, сгәы иаанагоит, шықәсык ашьҭахь ҳанеиқәшәо, сара ибасҳәарц, абарҭ иаҳҳәоз апрограммақәа абриаҟара ҳнаӡахьеит, абриаҟара ҟаҳҵахьеит ҳәа са сгәы иаанагоит убыс шыҟало. Исидор Шьалыдиа-иԥа, ишәзеиӷьасшьоит имариам шәусураҿы ақәҿиарақәа, аманшәалара. Иалҵуама, иалымҵуама, уи нас аамҭа ҳнарбоит, аха сара еиҭах иҭасҳәоит, шықәсык ашьҭахь банаауа, иҵегь еиӷьханы, ҽа ԥсҭазаашьак ҳауны, ари аулица ҳахьану акәымкәа, иҵегь ҽа улицак ахь ҳцәырҵуа, абас иҳаманы иҟаларц ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп идуӡӡаны. Ҭабуп аманшәалара. Ҭабуп идуӡӡан, ҭабуп идуӡӡан.